Madfallod Cribog ydy'r madfallod dŵr mwyaf a ffrinang ledydd Prydain. A chan fod i cynefin oedd yn diflannu, ac oherwydd yr holl newidiadau mewn dillia ffarmio, mae'n rhywogaeth a warchodir gan Ewrop. Felly mae'r madfallod yma hefyd i'w gweld ar safleoedd Natura 2000. Gan dyfu hyd at 15 cm o hyd, mae gan y madfallod gwrywaidd sy'n bridio grib ddanheddog ar hyd i cefn, a chyda'i boliau brych oren y dŷ maen nhw'n smart eithriadol yr olwg. Mae madfallod dŵr Cribog yn bridio mewn pylla, ac maen nhw angen llustyfiant gan fod y madfallod benywaidd yn lapio i wyau mewn dail er mwyn i gwarchod. Mae dinistrio pylla dŵr a darnio cynefinoedd wedi bod yn broblem ddifrifol i'r amffibiad yma. Yng Ngogledd Cymru mae safleoedd madfallod Glanad Dyfrdwy a Bwcle sy'n ardal cadwraeth arbennig yn gwarchod un o'r poblogaethau mwyaf yn y Deyrnas Unedig. Ac er bod digon o alw am dai yma, mae'r datblygwyr yn gweithio gyda Cyfoeth Naturiol Cymru i sicrhau dyfodol y madfallod trwy adeiladu pylla newydd a chreu coridoriau cynefin rhyngddyn nhw. Gan y dydy'r madfallod yn treulio'r flwyddyn gyfan ar ei hyd mewn dŵr, ac maen nhw'n cael hefyd ar y tir. Yma mae'r drigiau bach yn dod i'n ei blaen yn dda, a chyda help a gorchodaeth gan Rwydwaith Natura 2000, gall poblogaethau eraill o gwmpas Cymru elwa hefyd.